Uy, baba! Gagit na kasi bumaba! Yung kasi niya! Alam kasi! Wala na mga singping niya, no? Tanggal singping yan. Nakakalag ko kaya pala eh. 53K! Tanggal ping yan, men! Ano makakagalaw niyan? Gago ka, ayaw lumapag, pre. Sutil. Hala, ano yun? Ano ba yun? Nasa loob na ako eh! Nasa loob na ako, yung sutil na bala, pumasok din sa loob eh. Sutil din talaga. Kumbaga, buhay na ako eh, sa atin eh. Takbo! Takbo! Huwag ka lang gumanon gano'n! Nag-ADS ka pa eh! Hindi na lang magkuha ng dugtag eh. Isang galaboy! Uy! Wala ako nakikita, tol! Ah! Huwag tan! Babait ako, tol! Babait! Bukod sa babait, pogi ako, pre! Ang bait ko, tol! La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la. Ayan na, Chikitay! La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pasok! Pasok, pre! Wala naman yung mga dugi. Wow, sutil din! Wala ka pa rin, Balik na walang sila. gamit. Aubrey, papasok na kayo, Aubrey, ah. Tangina, Ayan sayang. na, on your right. Nice. Bilisan mo! Likod mo, likod mo, likod mo. Tarantado! May tao na sa likod! Wow! Bilis! Wait lang! Ang bagal kasi! La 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 la. Walang play. Nakatakas ako mga sutil! Ah! Sutil ba yun? Ganun yung tunog ng hindi ba nga-start na motor eh. So, Salamat. Gagi, ang dami. Nakita ako. Asan ako? Ano, may baril ka naman. Ako nga, wala. Bigyan mo ko isa. Saan ka na kasi, Kiro? Tarantado. Tamaan mo, pre! Pusag ka na dalawa na to, takbo! Wow! gay, gay, gay! Nag-snipe ako sa kanila. Napatay na yun eh! Try. Uy, gago kayo! Meron pa na doon! Aray mo. Ala! May tao pa rin dito talaga, oh. Sutil. Ano yung magsialis? Kaya na wala akong kahit ano. Wala naman oh. Wala akong pumasok. Napagod lang ako dun. Ganon din pala kaluuwian. Sa totoo lang. May tao sa kaliwa mo, Aubrey! Aubrey, wag mo na ituloy yan. May NWOW sa kanan mo, Aubrey. Kunin mo yung NWOW. Yung NWOW. Sa kaliwa. Kaliwa! Palo! Palo! Ano ba? Sabi mo kanan, tapos Kaliwa kaliwa. ka. Ano, NWOW nga ni! NWOW nga ni! NWOW ba yan? Huwag na, ayoko nun. Ayoko nun. Ayaw niya pala eh. Kaya ako rin, mali din ako eh. Ayaw nung tao, ipilit mo yung ayaw. Talongis. Ayan na, Aubrey. Huwag kang babangga ka. Huwag kang bumangga ka, Aubrey. Ako talungan, mama. Tatlo yan, Ay, dalawa. Napatay ko yung isa. Diba yung basya nga? Sa labas lang ako. Yan, daanan mo lang. Sa labas. Sabi, naubos yung Marcia, may tao dun. Hoy, may SR, oh, gago rin, oh. Hoy, wag, please! Hala, bira, ayan na naman, takbo! Tao. Makakapasok ka sana, please lang. No. Hoy, baba, gagit na kasi bumaba yung kasi niya. Alam kasi! Tanggalaan ng mga singping niya, no?
Tanggal kasing ping yan. Kaya ang lag ko kaya pala eh. 53K! Tanggal ang ping yan, men. Ano makakagalaw niyan? Wow! Wow na lang! Ha? Sa totohanan na lang. Sinong makagalaw dyan? 53 tas green pa rin. Sa totohanan lang. Nakakaasar na.